Делагъ, делэ. Бжъэкъуитӏу тет пэтызэ уц бэгъуагъэм хэкӏыжьыгъ. Акъылынчъ, былым делэм фэд зыфиӏоу. Акъылэп, былымэп. Губжыгъэр акъыл ныкъу. Губзыгъэм игуӏэгъур делэм игушӏуэгъу. Губзыгъэр ышӏагъэм щэгугъы, делэр гугъэзэ мэлӏэжьы. Делэ пыщэгъу умышӏ. Делэм шӏокӏ, ӏушыр ежь къыпшӏокӏы. Делэм удэмыджэгу. Делэм уипаӏо етри блэкӏ. Делагъэм урипщын нахьи акъылым урипщылӏмэ нахьышӏу. Делитӏур зэзаомэ ящанэрэр яплъы. Делэ благъэ нахьи акъыл зиӏэ пый. Делэ губзыгъ. Делэ гощэгъу, губзыгъэ дэӏогъу. Делэ дэӏогъу нахьи акъыл зиӏэ дэӏогъу. Делэм бжъакъо тетэп. Делэм бэ дэдэ ешӏэу къыщэхъу. Делэ бзаджэ нахьи делэ дэд. Делэм зэхибзэн губзыгъэм зэхихын. Делэм ежь зэришӏэжьыщтым фэдэ пфешӏэщтэп. Делэм ибылым пэтӏупщ. Делэм игъомылэ нэшхы. Делэм илажьэ макӏэп. Делэм ихабзэр убзэн. Делэм къолэнэ икӏас. Делэм мафэ къэс инысэщэ джэгу. Делэм уемыупчӏэу икъэбар къыуеӏо. Делэм ушӏоделэмэ уделэ дэд. Делэм ущытхъумэ пагэ мэхъу. Делэм уӏумыуӏухь. Делэм шъхьащытхъужь икӏас. Делэми тэрэз къыӏоу къыхэкӏы. Делэм ыӏэ хьалыжъо цӏынэм фещэи. Делэм ӏэхъомбэшхо икӏас. Делэм ӏэхъомбэшхор ебгъэлъэгъумэ мэщхы. Делэр баймэ ягощэгъу. Ежь къымылэжьыгъэм къыӏэкӏэмыхьащтым хьаулыеу щэгугъы зыфиӏорэр. Делэр бгъакӏомэ улъэкӏожьы. Делэр бгъэсэныри пшэсэнымкӏэ зыплъэкӏыныри зы. Делэр блэгъэ гъэкӏод. Делэр гугъэзэ жъы мэхъу. Делэр дэнапӏэм хэлъми, акъыл зиӏэр ехъуапсэрэп. Делэр дэхьащхырыл. Делэр ежь ышъхьапэ хъущтым пфырыумысырэп. Делэр ерыш, алащэр хьарам. Делэр зэрагъапцӏэрэр хьамцӏый хьалыгъу. Делэр игущыӏакӏэкӏэ къэошӏэ. Делэри къэмыгущыӏэфэ ӏушы. Делэ лӏыкӏо умышӏ. Делэр хьалыжъом кӏэнэцӏызэ хьантхъупсым хэныгъ. Делэ чаныр пыим нахьи нахь щынагъу. Делэр ордэгъаз. Дзыонэкӏ зандэу уцурэп. Дэхэӏуакӏэ зымышӏэрэм ышъхьэ бгыбзэ ешӏыжьы. Егъэлые делагъ. Ежь ымышӏэми епӏорэм къедэӏурэр делэп. Емрэ шӏумрэ зымышӏэрэми ымышӏэрэ щымыӏэу къышӏошӏы. Зи зымышӏэрэм пстэури ешӏэ къышӏошӏы. Зиделагъэ зышӏэжьырэр делэп. Зимылъку зышӏокӏодыгъэм фэгуаӏи, зиакъыл зышӏокӏодыгъэр гъэежь. Зызышӏоакъылыр делэ. Зы лӏым щэ уигъапцӏэмэ – удел, а зы машэм щэ уипкӏэмэ – унэшъу. Зышъхьэ акъыл имылъым ышъхьэ урилъытэщтэп. Зыӏон зымышӏэрэм зи ымыӏомэ делэп. Зэ лъэпаорэр набгъэ, тӏо лъэпаорэр нэшъу. Иинагъэ фэдиз иделагъ. О щыӏэми ышӏэрэп, чъы щыӏэми ышӏэрэп. Пэгэныр делэ ӏоф. Пэкӏэ псы ешъо. Пчэн къуир псым зыхаплъэм джыри сикӏал ыӏуагъ. Уделэмэ лажьэр макӏэп. Уиделагъэ зимыщыкӏагъэм фэмыхь. Уиделэ бгъакӏомэ уиблагъэ пшӏуегъэкӏоды. Уиделэ бгъакӏомэ уиӏоф мэкӏоды. Уиделэ хьакӏакӏо умыгъакӏу. Умыделэу делэ зымышӏ, умышӏагъэр къэбаркӏэ къэмыӏу. Упчӏэжь зимыӏэм упчӏэжь рахырэп. Хьэр улэун хъумэ мэкъущэмэ адакӏо. Цӏыф акъылынчъэри мэшӏончъэ джэныкъори зэфэдэ. Шэн зимыӏэр делэ. Шэнычъагъэр узы, ӏэзэгъу зимыӏэр делагъ. Шъхьэ нэкӏым чӏыпӏэ нэкӏ урещэ. Щыӏэмэ анахь къиныр мыгупшысэныгъ. Щыӏэмэ анахь сэкъатыр шъхьэнчъэ. Ыӏорэм дэхьащхыжьырэр делэ.